Gasa, itibiyag. Sangit na sangit na itang ubing. Ay, saan nagpakaturog? Lakay, ano sila Talaga akas ta ti ubing, nang runa, tamaladaga. Kanayong lakas tan, da kayo man langin ti maturog di ti kwarto. Papanangay. Inak maturog iti salas. Anya? Imbes asumanao ka dita, tulungan nakit di amang isala iti anak ta. Amang ano sikat ti makapasardang kankwana nga agsang sangit. Ay, nabanbano ka nagtrabaho ng agmalmalami di uma. Isong anusam apaturugan da itang ubing. Anya? Kanayong lakas tan. Di na kun ikan kano ti asawak. Alahos to anak ko. Maturog kan. Di ka nagsangit. Tapno saan amarurod ti amam. Ay, anak ko. Awan ka diti may magbaga ti asawa, may papanit ti anak yaw. Awan mo tatang, apay ka di? Kasano ka nakaungungit? Kaslasan na putot ti anak mo. Tatang? Pasensya ka. Di kaya ko asawain kay anak yun ti ubeng. Iso arumbay nga pag tinulungan nyo ko mga awirin Bayan yun tatang. Talaga siguro nga awan ti aanusan na no maipapan iti ubing. Ay, una yun ti asawa. Nangas asawa pa ilano kasta mo ilaan. Kas itinako na, bayan yun tatang. Takasaritak tumanan ti asawak. Aray, nakita mo dyan, putot mo dyan karayan. Hindi na sa simbre ka dyan pagadalan, tado da. Anya? Pwede ka di lalaki at putot ko, ano dyan babae, pare? Di lalaki, pare. Anya? Uy, ibabawon ko idang ang dina kayat. Pinanawan da kiteng. Kat napanda naglalangoy. Ay, unay mo't dagitan ngobing. Sayang tibalon da no kastalater aramidan da. Ay, agsaga na kanyak na dyan ngobing. Hoy, ni. Madin sa, ano, makabasulak pa iti imbagak. Makaungot ang karot iti putot ko, pare. Agri-gri ka tatao nga gugubra. Ngam di damat ipasnag ti agadal. Elementary ada pa lang, ngam kastanter aramidin da. Kasano numapandan to ni Jesudan. Ako, relax lang, pare. Bagamlat ang ti putot mo. Hoy, kita ba, pare? Ang mga makabil mo, ti anak mo. Anay ko tatang, gusto. Lakay! Gusto na itan! Oh. Di mo dangran ti anak ta! Ito magibibiyang! Disiplina ka lang dito isubag nga anak mo. Ano dangram day ta anak ta? Siya klaangan ti dangram aging kaaguma ka! Anya? Harold anak ko, pumanaw kan! Ingkan enjay uryag! Nanang! Kasano kami nga kung ti anak mo no ay ayaw na mater aramidin na. Saan ko nga'y ayunan? Isursurok iji pagadalan lakay! Ngam pa nga asim, tadi ka kumamot unay! Amang nga no umadayo tirik nadakan ka no kasta ka na yung tiar aramidam! Aha, isuda kitin ti daganas na amanggura kanyak nga amata. Saan nga imposible day ta? Adon tinangag tayo akasta, gapo iti mismo nga aramid dagiti naganak da! Bay anak kadilat ta. Siyak timang disiplina kadagiti anak ta. Gapo ta jaket adumakkel da natangken ti ulo da. Nalambos ni tatang ading ko. Wen nga ron manong, no makaungat ka data, kasla saan datang anak. Unahan. Kasla di na tayo patpatan. Kasta siguro amanong, iso akas jeti trato na kadata. Ay na, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo. Saan apod no, aday na kayo ipatpatag ti amayo. Kaya't nalaang nga agsingsingpot kayo. Isuak kanayon na kayo nga ungtan no adda ka malingar aramidan nyo. Nalabasin na nang. Kaslawan husto nga aramid mi. Kanayon nga agungat.
Wan nga rod nanang. Apay ngay da kayo. Noong tan na kami, kat bagbagaan na kami laang. Sa bali ni tatang yo. Sa bali akmat, anak ko. Saan nga agpada ti pamayan mi amang disiplina kada kayo? Basta nasakit tinakam ni ka ni tatang. Lolo! Lola! Luktan niyo kumatiri daw! Lolo! Nay, apa yan apaok? Ni tatang lolo! Nabartagkat kam kamatan na! Pangasyo tayo lamagdat! Adya, ay sumrek ka. Nagyaman ak lolo! Ano? Rumor ka nila. Ay, gan nga manitikpag na, ma'am. Lolo, ang mga birukan nagditoy. Hindi ka ka nagapok. Sakti makamaw iti amam. Oh! Haron! Amo nga glum-glumang ka nila. Hindi na may lumanga. Ala, dito ay kalanga po. Tas sakti makamaw iti amam. Talaga ang nagalas ti ugalim, Marshal. Apay manan. Nabarbartag ka idi kalman. Inyibos mo ti kwartam. Kat idi nabartag ka. Day anak mo ti pagdasalan ti bartag mo. Ah, Uray lang matayak iti nervyos idi kalman. Apay, anak ko mati aramidam no nakamatam. Ha? ay, pasensya kan ba ka ta? Diyan ka mo tinaramid ko ta na, bartag ka nga. Ay ulbod! Ammom ti inararamid mo. Gaputa ammom tinang kamatam kini Harold. Ha? Agyaman ka, taada ni tatang. Amay na. Awan ton ti pagpabasulam no madayo tirik na dagiti anak taken ka, Marshal. Amangan pa'y kit din no na kami nga agiinam ti mapukaw mo. Ay, Talaga di pa'y nagbalig ni tatang. Nanay, basit lang kang malimi. Agong tadagos. Ay na, pasensyaan nyo kumad ti amayo, anak ko. Talaga akas jay ti ugali na. Ipatpatag na kayo. Saan mi amarik na ti pamatag na kada kami nanang? Kasla saan tupay nga anak ti pangibilbilangan na kada kami? Ay na, saan kumamatakas ta, anak ko? Basta nanang, nasakit tinakamikin ni tatang. Ura siya. Nasakit tinakon ko. Kat pakawanan na kami kumananang. talaga nga awanan kayo iti bayin. Da kayo pa iti daganas na mangkura kanya ka, amayo. Ha? Ada ka di talakay. Gitwan, nagagkuamay ngayong pagbaga na kita nalalaing nga anak mo, Violay. Hoy, Harold! Harold! Saan man akas tating kay pagbaga? Tano awanak! Awan kayo mo dito'y lubaw. Tatang, saan mi akinid daw ti pan nakaitao mi dito'y lubong? Husto ni Manong tatang. Ay, Iso adiyo ko maisingir day ta kada kami. talaga nalaing teso mong bataan. Total, di na kipagtangag. Alain nyo amin nakawasyaw kat pumanaw kayaw. Pangaasiyo ko ma, anak ko. Di na kami panawan. Nakaungot lang ni tatang yo. Isuan ay baga na tikas jay. Saan nabali nanang? Kanayon kayo nga awagan. Ken umadayo kami. Tayong ka magsapol iti trabaho mi. Saan nabali? Tanakalpas kami niti panagadal mi. Husto ni Manong nanang. Uray ta nakaadal kamin. Kat kabailan min ti sumina. Kat kanayon nyo kumalaglagipan. Ipatpatag kayo unay nanang. Agan-anad kayo kumatitoy. Wala nanang. Mapan kami. Agawid kami inton mawayaan kami. Sige, anak ko. Agan-anad kayo kuma. Intan natin.
Kamakamunta tila strip. Wan Manong. Sige nanang, mapan kami. Ay, Diyos ko. Tarabayom ko madag iti anak ko. Sika ti makaam mo kadakwada, no sa di inuman ti pakadandanunan da. Apay nga da ka dito, bakit? Napay. Malmalday ka, kapo iti ipapanaw na giti anak mo. Bayam, tapno agnakam da. Ha? Ay, kapalan dan ti mangbiag iti bagbagida. Nakalpas damot iti panagadal dan, dagbirok na iti trabaho da. Salit. Nalabos ka ngamin. Iso asaan anak ka anos, dagiti anak ta. Lakay, imawag ni Nanang, kat ibilbili na tayo apo masyar ijay ilay. Gaputag saksakit ka naon ni Tatang. Sayang tiyal daw, bakit? Sana balay ta. Kabaylan na mo tibagina. Ngam, dumalata, no intayo pa syaran. Awan iiliwak ka ni Tatang. Kabaylan na tibagina kunak manen. Ngam lakay, Naibagak mo't aminan kan ka, bakit? Naulpit idi ni Tatang. Basit la ka mali. Ungat dito ungat ijay. Mabayag kami lang asumurot iji talon kat ungtan na kami. Nudad tuma, saktan na kami pay. Nakarakaroon nga mabartak. ngam nabayagan dayjay lakay. Idi pa'y laang ubing kayo dayjay. Ita, may sakamutin nga ama. Iso alipato mun dayta. Naitanam iti panunot ko ti kinaungat na iti kada kami. Isong ita. Awan ti ayat ko amang sarungkar kan ko ana. Sarungkaran tayon to inton mawaya anak. Nga magpakpakaasin ni Nanang lakay. Kanayon na nga ibilin asarungkaran tayo kumamot ida. Adu pati aramidok ita alawas, bakit? Palubusan na kami nga rod lakay. Tapan mimot ida pasyaran. Ikuyog ko ti anak ta. Adakan ka dayta. Saan kay aparitan no kaya tulaki dita agawid i jili? Pakikumustan tulangan ni Nanang. Agyaman na, pinasirdak ayra balasang ko. Wan Tatang. Gapot ay mawag kata kami ni Nanang. Kat di minamnamaan, akas tagayam ti kasasaad yo. Saan yung matgayam akabaulan ti bagiyo? Gapo na iti pandakay stroke ko. Ala agpapigsa kayo, Tatang. Barang pumiksa, kat may garaw ko tikan nawan asa ka kandimak. Ay, di ngay Harold. Diyo ka di kakuyog. Makumikom ni Harold, iti trabaho na. Iso adag iti lang apuyaw, tintugot ko. Ano asumarong karngay? Awan pa'y ngamin ti bakasyon na, Tatang. Iso ajak maibaga. Mala, bayan niyo. Tapaman ang makabakasyon, ibagak asarungkaran na kayo. Awan ka di pa tinagawa-awid ka na iti anak tabakit. Awan, inawagak ida. Ngam di damot ibaga, no agawid da dito balay, wano saan. Bakit? Apay, Talaga kaguradak na iti anak ta. saan? Makumikom dalaang. Iso adi da pa'y makabakasyon. Uray di mo ibaga. Amok akang uradak. Gaputan na ungatak idi. Diyak imparik na ti pamatag kadakwada. Ha? Mabambanog ako na. Marigregatan akong gapo iti sakit ko. Isuan na saya at maginanak ko man. Kasla sa anak pa yan nakasagana.
Gaputan jak pa'y nagkidaw iti pamakawan. Lagiti anak ta. Di ka agsaw iti kastalakay. Agpapigsa ka kitdi. Tapno into nagawid da. Napigsa ka ang masangputan da. On, ikagumagdag papigsa. Aging jak pa'y da nakasarita. Itala maamiris ko. Asan gaya manasaya at apakitaak na iti anak. Iti saan anasayaat. Punulauna iti kanayon mo idingay baga. Nga mga numadayo tirik nada. Kit iso itati mapaspasamak. Ang manak Karol anak ko. Gaputa ka mo dyan nakit nagawid ka mutlaang. Wantanan. Gaputa mo ang masakit kayo. Agyaman nak. Gaputa impayan nak iti oras mo. Iti laksin tinagkuragak hindi ka na kayo. Tatan. Oray balibaliktad ang tilubong. Ama kayo lanta. Oray da kayo ti kadaksan nga ama dito'y lubong. Saan amay limad ada kayo lanta ti amami. Isungan da, tapno aywanan kayo. Agyaman nak, anak ko. Pakawanin na pumatatang. No pasig agura timpak pagitak idi. Kas damit ni Manong ko. Pakawanin niyo kuma. Pakawanin na kami. No di kay impayan iti oras. Sipod kabalan mi ti tumakder iti bukod mi asaka. Awanan yaman na anak ko. Tasyak mo lang ti makagapo. No apayakas na ti rignayo kaniyak. Gaputan sana ka nagbalin na nasaya at nga ama ka na kayo. Nakapsut akon. Yami kag kagumahak ti agpapigsa. Nga po tauro-urayak ni Manong mo. Sigamat nga mading ko. Di mo imbaga nga umay ka, tapno nang isagana akmat iti pagsasangwan tayo. Ada pa yun napananti asawa. Sana bali Manong. Gaputa itamat lang. Agawit na yun ijibalay. Ano? Inka kumamot kitaan ni Tatang Manong. Apay, natayon? Saan? Ngam na idalitan ni Tatang. Busy ah. Mapanak to, numapanan ni Tatang. Manong pangaasim ko ma. Saan nakasta? Pakawanan mo ni Tatang. Gaputan na kapsutan. Kat si ka na ang antisang kauray na. Anya? Wan Manong. Among ka di analaos ti ragsak na idi nakita na. Among ka di analaos ti panagkid daw na iti pamakawan. Kadag iti inararamid na iti ubing kapailaan. Ala, tapno di mumut kong kuna. Sumuro ta. Tayo nakpasyaran ni Nanang. Agyaman nak. Gaputa nakawid ka, Harold anak ko. Gaputan na pan ni Carol Balay. Kat imbaga natin sitwasyon mo. Anak ko, baragsakan ako, Nay. Nga pwede pa nagawin mo. Dahito yung tinururay ko ka nito. Kaya gawit ka. Tapno agdawat ak iti pamakawan. Nga pwede kinaulpit ko kada kayo, idi. Kastoy gaya man ti kasasadyo. Sakat makumikom kami nga gabsat. Saan mo't amabalan anilang nanang ti mga aywan ka na kayo? Manangdanak iti mga aywan ka na kayo. Tapno saan marigatan ni nanang. Anak, Para kada kayo ti pampanunutek. Mabit lang Adawag ko. Panawan kayo pa dito eh.
Viole, nalawag ti imbaga ti anak ta. Manangdan iti mga iwan kanyak. Kaya't naasawan. Di na kaya't ti mga iwan kanyak. Gaputa kaguranak. Saan lagay? Nakulaapan lang di panunod ti anak ta. Iswa na ibaga na ti Inururay ko na ito yakan nito. Yakita kami. Masakit anak lagayam. Kunak no mapakawanak. Ngimsan met. Panagkunak. Ipulang ko tibiyag ko. Nga danagansan tiriknak. Gapo iti aramid kumatlaeng. Saan lakay? Pangasim, di ka kumamot agsao iti kasta. Dahito yan tidusak. Gapo iti kinaragas ko iti. Nasakit. Gaman niya ngay nga rod. Aklo naglatan ti amin. Siyak ti ad-ada ang masakitan. Kadag iti ibagbagam iti amam. Nanang, Masakitanak iti imbagam iti amam. Amanangdan ka iti mga iwan kan kuana. Kayat ka di asawon dayta. Kat imo mapakawan ti amam. Nagsakit para kanyak ti kasta. Amin tayo. Kat saan tayo aperpekto. Agkamali tayo. Adamot dagiti pagkapuyan tayo. Kat ti amayo, ti trato na kada kayo idi. Kat nagkamalian na dayjay. Nagbabawyan na daytan. Iso pa nga asim kumaanak ko. Pakawanamot kuman. Aging gangaminita. Ket malaglagip ko pa'y lang dagiti nararamid na idi, nanang. Kinunkunak iti bagik. Akas lagbababawi anang itao kanyak dito'y lubong ni tatang. Kas iti ko na. Nagbidutan na dayjay. Kat nagbabawyan na nanak ko. Pangaasim tabaliksam ti pamakawan mo iti amam. Naidalitan. Kat jak kumakayat nga isubli na ti bulod na abiyag. Nga ada sakit iti riknana. Nanang, Pangaasim anak ko. Tadi ka kumamot agbalin adakas nga anak. Gapulang iti sakit tirik na. Kan guram iti amam. Datayo anaganak, ipatag kan irespeto tayo dagiti anak tayo. Tapno kastamat ti ipakita kan ipariknada kada tayo anaganak da. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.